Boa, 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 boa tarde pessoal, boa tarde a tudo nós que está lá na casa. Pessoal, ah, só me fala um assunto que está para todo lado. Sem dar minha ponto de vista, minha opinião, humildemente, uh, para tudo praense, como cidadão de praia, ok? Uh, filho de praia, nascido e criado na praia, N ten direitu di da nha opinion kuzê ki sta pasa dentu di nos Praia Maria, dentu kapital di Praia. Sô odja alguns pesoas ta difende Francisco Carvalho, N sta odja alguns pesoas ta apoia ma kuza ki fazedu ma sta dretu. Ma pesoal, nu primeramenti nu ten ki lenbra ma ten leis, ten normas, ten regras ki bu pode faze un kuza. Até juiz pa entra bu kaza e ta manda-u un dokumentáriu, e ta manda-u un papel na undi ki e ta aviza-u ma e sta bai pa la i ten ki ten un purkê. Ka ovi nun denúnsia, ka ovi, bon, pa kel ki sai na jornal, kanbra ka faze nun krimi, nen kantu ki es staba na kel prubléma di Babilónia es ka entra pa es ba invadi, pa es ba odja. Nen kantu i dja es pidiba xavi tanbe, ma es ka dadu, nton go talvez es sa ta rizolve go na ba toma forsa. N posti kel vídiu di di N posti kel vídiu di Francisco ta fala purki ki ki e fitxa kambra, pamodi e fla ma e ten ki ta proteje se trabadjadoris, e ten ki proteje se kabesa, e ten ki proteje várias koizas, mas Na verdadi N ta kridita ma é ben fetu. Purke ki é ben fetu? Abo nu ka sabe, nen el Francisco ka sabe kuzê ki es pode ba faze la dentu. Es entraba primeru bes, Francisco fla es panhadu ses konputador, tudu kuza di trabadju. Abo, kel maldadi ki es tene, kel ódiu ki es tene di Francisco la, es pode faze algun fraude. Ok, es pode faze un, na inglês ta fladu fraud, fraud. Mas, na kriolu ta da-l fraude. Es pode faze algun fraude, es pode manipula konputador, es pode i tra kuza ki sta la, es poi otu kuza, es pode faze várius un, un injustisa dentu Kanbra Munisipal di Praia i ki ta ben paga-l é sinhor Francisco Carvalho. Nton, pur isu ki. Se fitxa porta, se dexa di abri ô kual kel ki e faze é ben fetu. Purki ki é ben fetu? Purki pesoas na un instituison, ora ki bu ta ba faze un kuza di kela, primeramenti bu ten ki ten un dinúnsia, sigundu bu ka pode txiga pur vontadi própria pa txiga pa entra kaza di algen pa faze kuze ki bu kre. Kanbra Munisipal di Praia é kanbra di kapital, pesoal. É ka un kanbra pikinotinhu nau, é kanbra grandi. Maior populason na mundu, na Praia, na Kabu Verdi, é na Praia ki sta. É txeu dukumentus ki sta la, é txeu kuzas ki sta la. Ami ta kridita ma Prokuradoria Jeral es ka sa ta, es ka sa ta aji dretu. Mas tanbe Manis Francisco fla es ten ki le, si ka le ta puxadu oredja. Si kabadu ta puxadu oredja. Nton bo es sta la pa es fai ses trabadju ki es mandadu. I nu ten varias, nu ten varias prova, ok, ma foi, ok, ma foi invadidu. Kel li ta fladu invazon, não otra coisa mas. Entra kaza di algen a forsa é invazon, ok? Ku ordi judisial bu pode te ronba porta di un algen. Pur izenplu, ten pulisia ta ba bu kaza ku ordi di tribunal, o bu ta abril porta pur ben o bu ta abril porta pur mau. Purke si bu abril porta e ta entra, e ta faze trabadju ke mandadu pa e faze. Si bu ka abril porta, e ta ronba, e ta entra. Mas, pesoal, na jornal nu ka obi nada, ka tevi nun anúnsiu na jornal. Ken ki obi, poi li me komenta me obi. Ka tevi nun anúnsiu na jornal ma Kâmara foi dinunsiadu pa fazedu vistoria ô pa ba fazedu algun research. Ok? Ka, ka dadu, normalmenti ta dadu, ok, uh, Kâmara sa ser ju, i Sa ser kondenadu pa kel-li pa kel otu, nton dja ba fazedu vistoria, tudu ben. Primeru bês es bai, es entra, es faze. Kalambusada inda Francisco ten koraji di kontinua ta trabadja normal ka fitxa kambra ka nada. Pamodi kela ta fladu jenuidadi purki algen oji en dia sta so runhu. Bu ka sabi na kuze ki es kre pa Francisco ka konkori pa primeru ministru di Kabu Verdi. I sta klaru povu memu si nu ripara maioria podi konkori otu algen. Minis nhos abri un xa-m fla nhos un kuza li. Un karker algen ki ba konkori ku Ulísiu sa ta ganha Ulísiu. Un kuarker algen ki ta intende di asuntu si ba konkori ku Ulísiu e ta ganha-l pamodi di povu ka kre Ulísiu más. Kel-li é sô uns pesoas di mpd ki ka sa ta odja. Te pesoas di mpd sa ta bira Francisco. Nau, N ka ta fla PICV. Mi é ka PICV, ami é ka mpd. Ok? Ma N sa ta odja manera ki kuza sa ta dikore. Ten pesoas ki é mpd ki dja bira Francisco. Nau pa N fla PICV ma es ka ta bira PICV ma dja es bira Francisco. Nton ali ta dimostra ma un kalker algen ki sta apropiadu, ki sta konsienti di kuzê ki é pulítika ta ka konkore ku Olísio ta ganha-l. Pamodi povu ka krê Olísio más. Olísio ten ki sumi ma povu ka krê-l. I anos é un país soberanu i nos nu ten ki ta disidi kenha ki nu ta poi xintadu na guvernason. Povu ka krê Ulísius. Dipendentimenti si é Fransisku ki ba konkore, dipendentimenti ken ki for ta ba konkore ku Ulísius ta ganha Ulísius. Ta txiga ta ganha. Pamodi ki ta ganha? Pamodi no nu ka krê Ulísius más na puder. Povu dja kansa propi. Povu dja kansa di Ulísius. N ka kel kabuverdianu ta bai, oi li, oji en dia ta bai, ta bai omi la, Monteiro la, kel li, kel li, kel otu di kel otu partidu la ki é un partidu fraku, ma te el se bai e ta ganha Ulísio. Fla mi mi ki fla, un ka kel algen ki konkori ku Ulísius ta ganha Ulísio. Ok? Purki N ka sabe si nhu sa ta ripara ma ki sa ta ma ki sa ta pui prubléma é un ô dos grupinhu di pesoas. Ma maioria di algen sta ku Francisco. Maioria di kauverdianu. Agora, kel-li si bu fala, algen ta fla, Nau, abo é PICV, ka bu fala, abo é kriston. Ka ten nada a ver ku kriston ô ateu ô kel ki for. Kuza sta klaru, tudu algen sa odja ma mundu interu kre Francisco. Ó ki N ta fala mundu interu, N sa fala di kabuverdianus spadjadu na mundu interu kre Francisco Carvalho. Pontu final. I ora ki bu odja ma povu kre un algen, of course ki kel otu partidu ta ataka-l. Of course ki Ulisses ta xinti preson. Of course ki es ten ki ta invadi kambra. Of course ki es pode ba ku un papel pa inkrimina-l sukundidu. Es poi la es dispisa ma es atxa na kel dia di invazon. Agu ta atxa algen ku ta fla-m ma Francisco sta na disparati di fitxa porta, ma Francisco sta na disparati di para trabadju. Klaru ki el ta para trabadju, modi ki el ta trabadja na meiu di invazon? Kel-la nen ka sta na, kel-la sta invazon, kel-la é invazon, entra, rabenta porta, entra da abuzu. Kel-la é invazon, ka ten nada a ver si bo é PICV, si bo é mpd. Faze na normalidadi. Mo ku ta faze? Primeramenti é faze un inkéritu, manda pa kambra, dexa Francisco sabe ma sta fazedu vistoria. Nha genti, ami nunka N odja prizidentis di kambra, ami N ka odja di Zé Maria Neves, N ka odja di Eulísio, N ka odja di Oscar, N ka odja di ningen, ma di ningen faze kuzê? Vistoria sima kel ki ten na sima kel ki ten na kambra di Francisco Carvalho. Incrível man! Nhos fla-m ka kel di nhos ki sta li, kabuverdianus, des ki Francisco entra foi un tromento na kambra. Pessoal, xa-m fla nhos un kuza, N ten amigus ta trabadja dentu kambra, N tinha amigus, dja N ten amigu na ki trabadja ku mpd, N ten amigu ki sta trabadja ku Francisco. N ten amigu ki trabadja ku Zé Maria Neves, mas ti oji fazedu tantu invazon na Kambra sima fazedu ku Francisco li. Pamodi, nha genti? Pamodi ki nhos ka kre Francisco tan txeu si? Pamodi? Tantu ódiu! Tantu ódiu, man! Ku un ómi ki ka buli ningen inda. É tantu ódiu ku un ómi ki ka buli ningen. Nha genti, Francisco é tan umildi. Ami kuzê di kuzê ki más kativan na Francisco nhos sabe kuzê? É kantu ami na mol N odja Francisco ta anda ku pé na txon N para karu na se ladu N fal se kre buleia el ku un rapaz ki txoma Chris es dos ta anda ku pé na txon N pergunta-s. Nhos sa ta anda pa disportu ô modi? Inda el brinka ku mi, el fla, Algen magu ka ta anda pa disportu. Nu sa anda, má nu ka tene karu. N fla, Si nhos kre, N ta da nhos buleia. El txiga, el entra, Francisku xinta na nha ladu, se amigu xinta, se kel jóven ki staba ku el xinta pa tras, N leba-s ti txiga otel. Un algen sinplis, man! Désdi kel dia, N da-l nha ruspetu. Ki governanti, ki prizidenti di kanbra, ki trónpa ta toma buleia ku mi? Trónpa ta toma buleia ku mi? José Maria Neves ta toma buleia ku mi? Ti oji ki es ben Merka N ka obi ningen da-s buleia. Bu ka ta oja sta Francisco é un gaju muitu sinplis i si sinplisidadi ki txeu algen sta kontra del. Se umor ki txeu algen ta txoma-l di dodu. El fla, This is the fresh one. Kel-li go é fresku, kel-li é di oji. Xa-m fla nhos un kuza, minis. Nunka bu ka ta tra un algen ki ten se sensu di umor dentu del. Ok? Ami é algen más xuxanti, bu ta konvive ku mi, N ta tra kada joku ta fla, pô, Rev, dja bo é xuxanta, bo ka toma nada sériu. Ma ten momentu ki N ta toma kuza sériu. Ami é pai di família, ami N ta ten ki era nha família, N ten un mudjer, N ten fidju, N ten kaza, N ten tudu responsabilidadi. Ma N ta toma na momentu sériu é sériu. Of course ki sensu di umor ka pode sai del. N ta odja mutu algen ta krusifika-l. Ami é kontra kenha ki ta koba Ulisses tanbe. Ami é kontra kenha ki ta manda boka di Ulisses. Ami é kontra kenha ki ta txoma-l di ladron. Of course, bu ka pode txoma un ningen di ladron si bu ka ten prova. Ami, un odju, si un odju ta furta, N ta fla, no, brother, el é ladron. Ma ami N ka odja Ulisses ta furta, N ka odja Francisco ta furta, N ka pode txoma-s di ladron. Agora, un kuza ki N pode fla é kel-li, Francisco sta ser txeu atakadu. Francisco Carvalho sta ser txeu atakadu. I nha pergunta ki N ta faze povu é pamodi? Purkê? Kuzê ki kel omi la faze-nu? Kuzê ki omi la faze-nu? Du ataka Olísio ku perguntas. Olísio, nhu fla ma nhu ta da-nu 11 Boeing, un del. Nhu fla ma nhu ta da-nu un ospital novu, un del. Nhu fla ma ma nhu ta da-nu kuzê más? I 45 mil postu di trabadju, un del. Bu ta faze kes pergunta la, normal. Ma pa bu ben koba Ulísiu, pa bu txoma-l di ladron, pa bu ofende-l, ami é kontra ofensa. Ma nu pode faze-l kiston. Kistionamentu é públiku, kistionamentu é aseitável. Ma ami ku N ta odja go ódius di tudu dos ladu, ódiu di Fransisku i ódiu di Ulísius. Bu pode xinti dizinpontadu, dizinpontadu ma ta fla, pamodi algen o ki prometeu un kuza ki e ka dau, e ta dueu. Ami nha pai prometeba mi várias kuza, oh, su pasa es anu N ta dabu keli, e ka ta dan, N ta fika tristi. Ulisses tanbe prometenu kantas kuza, ala nu migranti li nu ka ten avion diretu. Ma bu pode fla, ma dja kel ki kaba ku el é kuzas lé di pasadu ki dja ben, dja ben ti txeu txiga nel. Tive covid, tive kel-li, ya, e tive se prubléma na governason, yes. E tive koisa boa ke faze, yes. Ma pamodi o ki nu ta ataka un koitadu ki sa ben konkorde ku el? Pamodi tantu persegison, jo, minis? Purke? Kel-li ki nu ten ki ta pergunta. Purke? N obi Alex ta fla, Francisco, bu meste proteson. Alex, Francisco, É un gaju ki ta é sinplis i mi asves N ta fika ta preokupa ku kes kuza la pamodi asves ser sinplis dimás é un kuzinha prigu é un kuzinha prigu má nha genti asvezis pamodi poder bu ka sabe kuzê ki ser umanu pode faze mé pamodi poder bu ka sabe ser umanu nu ten un korason kuruptu enkuantu nu ka intrega Nos kurason a Deus, nu ta kontinua ta faze maldadi, nu ta kontinua ta kritika, nu ta kontinua ta koba, nu ta kontinua ta pui algen pa baxu. I oji nes life li, na fin, N sta ben faze un orason pa tudu governantis, pa ki Deus ilumina ses vida, pa ki Deus ilumina tantu Francisco, tantu i José Maria Neves, tantu Ulisses Correia e Silva, kes 3 orgons prinsipal di Kabu Verdi, Prizidenti, Guvernu, Prizidenti di Kambra di Kapital. Não só es, ma pa tudu governanti di mundu. Tudu nos ki sta li nu ten direitu, dever di ora pa nos governantis, ok? Nu ten dever di ora pa es, purki Bíblia ta manda-nu pa nu ora pa es. Pur isu ki N ta fika bastanti tristi, pamodi as ves nhos ta sta ta kondena un algen, nhos ta sta ta koba-s, nhos ta sta ta faze muntis kuzas, ma nhos ka sabe ma kel algen, el é un ser umanu. Ma mésmu éru ki el komete, abo mésmu bu pode kometeba. Ok? Un bes nu sta ta koba, un bes nu sta ta pidi praga. Nu ora pa es, pa ki Deus da sabedoria pa es pa es txigi, pa es konsigi maneja nos nos tera dretu. Nu pidi Deus pa da sabedoria pa es para di koba kunpanheru. Nha genti, N ta odja do parlamentu di Kau Verdi aves ta da-m te dor pamodi N ta odja un partidu ki sta na puder ta fazedu pergunta o e ta kritikadu pa kuza ki e ka faze. E ta ben un bes, e ben fla, No, para, nu ka faze kela, mas nhos da-nu tenpu, nu ta trabadja si, asi, asadu. Kuze ki e ta faze? E ta, oh, abo tanbe, na pasadu, bu partidu ka faze keli, nhos furta i keli, kel otu. E ka ten lójika. Asi nunka mas nos país ka ta ba pa frenti. Pa nos país ba pa frenti, kel apelu ki nu sta faze pa kada un di nhos ki pode sa ta odja es live li o pa bo ki pode ben odja-l. Nos país ta muda, nhos sabe ku kuzê? É ka ku Francisco, é ka ku Olício, é ka ku ningen. Nos país ta muda é ora ki mi, abo la na kaza, nu ora pa ki Deus uza-s, kes pesoas ki ya sta na puder, ô kes ki sa ta ben entra, pa ki Deus da-s sabedoria pa es jiri un país. Pa ki Deus pode da kes algen ki ta koba algen na Facebook tanbê sabedoria pa ki pode mante dretu na Facebook, pa ki pode ka tra palavrons di ses boka. Ok? Pur isu ki N sta fla nhos oji, nhos obi dretu pesoal, pa más ódiu bu xinti di un algen, ka bu odia-l. Ora, pidi Deus pa tra kel ódiu di korason, purki N sta ta odja ma sta txeu maldadi, txeu, txeu, txeu maldadi, txeu ódiu a favor di es joven Francisco Carvalho. É tristi óki N odja un algen ta atakadu. Ami nen ka sta pô-l na lugar di un konkorador, algen ki sta ben konkore ku Ulisses. Ma N sta ta pô-l na algen, na un ser umanu. El é dretu, bo nen bu ka, ten algen ki nen ka konxe-l, ka konvive ku el, ka sabe ken ki el, mas ta koba-l, ta ofende-l, ta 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 txoma-l di ladron antis di da-l un un benefísiu di dúvida na puder, na guvernason, p'e kunsa ben manda-l boka. Ulisses tanbê, ami é kontra tudu algen ki ta koba-l, ta ofende-l. Ami N faze pergunta, dja N kistiona, dja N komenta, dja N faze várias pergunta, pamodi ki nu ka tene ospital di ponta, pamodi ki nu ka tene avion, pamodi ki kou sta mau, pamodi ki lus sa ta bai. Ya, kes kistion la é normal. Ma ora ku ta ba pontu di ofensa pesoa, si kre guvernu ki sa ofende, ou un pulisia, kel ki for, tudu ken ki ta trabadja na ordi públika, pa públikus, el é un ser umanu. Kel-li ki nu ka sta ta pui na kabésa. Si é bu mai, si é bu pai, si é bu família ki kobadu, bu ka ta fika kontenti. Nton, N ta pidi nhos, nhos pui na lugar di di un ser umanu, nhos para di invéja, nhos para di ódiu, pamodi ódiu ka ta leba ningen nun lugar. Ok? I bu ta ten ódiu di un algen, bu sta ta mata bu própi kabésa. Ok? Óra ki bu é dretu ku tudu algen, ami si kre algen koba-m, ami si kre algen dizeja-m mal, N ta dizeja-l ben, N ta ora pa pa el. N ta, asi, el ta faze-m ser ben ku nha kabésa. Ok? El ta faze-l ser ben ku nha kabésa, óki mi N ka ta odja ningen. Inda algen ta odja-m, N ta ba ora pa el. Pamodi ki N ta ora pa el? Pa N pode livia nha kabésa. Ma óra ki N ora pa el, Deus ta toka-l na se kabesinha, el ta para di ofende-m, el ta para di xinti ódiu pa mi. Ami N ka konxe Ulisses, N ka sabe modi ki é se konportamentu, nunka N konvive ku el, nunka N da-l un mozada, pur isu N ka ta koba-l, N ka ta ofende-l. N ta ruspeta-l óki N odja-l, ok? I N ta ora pa el. Es odja N ta ora ku Francisco, es faze un skándalu, ma N ka ta ora pa otus partidu. Si otu partidu ô otu algen di partidu nunka N konsigi txiga se pértu ô nunka nu tive nun kontaktu, modi ki N ta ora pa el? Mi N pode ba Kabu Verdi gósi li, N bai ti txiga la na kaza di Ulisses, N fla, Ulisses, oji N ben pa mi N ora ku nho, ku família di nho. Normal! Ok, pamodi kel-li ki Bíblia inxina-nu pa nu faze, ora pa tudu governantis, ka sô pa Francisco, ka sô pa Alísius, ka sô pa kel otu, nau, pa tudu. Ô el faze dretu ô mariadu, ami é obrigadu ora pa el. Deus fla pa nu ama nos inimigu. Kel algen ki ofende-m na life, N ta ama-u dimás. N ta ama-u, sabe pamodi? Pamodi Deus manda-m ama-u. Deus manda-m ama-u. Deus manda-m ora pa es, pa ka da-s puder, nau. Pa inxina-s pa pidi sabedoria, pa ki Deus da sabedoria pa es prende jiri nos país. Sima N ta pidi Deus pa da-m sabedoria pa N prende jiri nha kaza, nha trabadju, undi ker ki N sta, pa N prende sabe sta, es pidi tanbe pa otu algen, pa ki Deus pode da sabedoria pa es pode jiri kes kel responsabilidadi ki es ten na mon. Un monti di nos ta fika li ta riklama, riklama, mas N ta pergunta, si era nos ki tinha tudu kel puder na mon la, Ô nu ta fazeba más piór, ô nu ta fazeba igual, ô nu ta fazeba midjór. Má, bu ka ta sabe enkuantu bu ka sta la. Ami úniku kuza, kómu mi N ka sta la, N ta pidi Deus pa ki uza-s i da-s sabedoria pa es prende i maneja nos téra. I ten más un kuza, puder. Úniku kuza ki N ta pidi Deus pa djuda-s tanbê, pa ka dexa puder toma-s kabésa. Pamodi puder ta toma algen kabésa, es ta faze sô asnera. Francisco pode ben gósi li, e, e promete várias koizas, má e bai la e ka faze. Si e ka faze, povu ta torna tra-l. É povu ki ta pui, é povu ki ta tra. Ulisses tanbê, é povu ki pô-l la, é povu ki ta tra-l. Óra ki bu xinti ma un algen ka sa ta da-u rezultadu, é sô bu tra-l. É sinplis. Bu ta spera kel se data da, ok, e ta sai. Nton, pamodi tantu inveja? Francisco tanbê é o mesmu kuza, pesoal. Si e ganha, pamodi ningen ka ten serteza kenha ki sa ta ganha, nos nu ka konxe futuru, ok? Si Francisco ganha, ke ben, ke ka faze, povu ta torna tra-l. É sinplis, ta tra la pa fora, poi otu. Mas nu sta na un mundu di demokrasia na undi ki kada un di nos nu ta vota na kenha ki nu xinti ou na kenha ki da-nu mas konfiansa. Si bu konfiansa é pa vota na, na Ulisses outra bes, go for it. N ka ta fla na ken ku ta vota i nen ka ta manda ningen pa vota na ningen. Bo ta vota konsoanti é bu konsiensia. Ó ku bu vota, si kel algen ka da-u rezultadu, tra-l bu poi otu. Ok? Ami úniku teoria ki mi N ten é siginti, algen promete-m un kuza oji e ka da-m, el promete-m un kuza amanhan e ka da-m, N ka sta spera otru amanhan. N ka sta spera otru amanhan. N al kridita na kel ki nunka promete nada, ok? N al kridita. Es dia li N odja algen tanbe ta koba Francisco pamodi lixu na praia. N ba New York, N staba na New York dia 10, na Times Square, undi ki ten várias lixu na rua, un sidadi sima New York la, riku i tudu más, da-m gana firma pa N fla, Gentis, nhos odja li, New York, ma riku, kredu, ta pui Kabu, Kabu Verdi interu dentu del, ma ku lixu sen manha. Ma bu pode pergunta, undi prizidenti di kanbra? Nton, lixu ten na tudu ponta, pesoal. Ma uniku kuza ki N sta fla nhos oji é kel-li, nu para di odja pesoa. Antis di N finda, N sta ben faze un orason pa tudu governantis publikamenti na live, pa ki nu, pa ki es intende ma nos mison komu kriston é ora pa nos governantis, ok? Nton, N ta pidi tudu algen ki ten posibilidadi, nu ta fitxa nos odju, nu ta ora pa nos governanti. Santu, Santu, Soberanu Deus, nu ka pidi nho, nu ke fla nho muitu obrigadu pa vida, pa saúdi, pa proteson i pa priviléjiu ki nu tenenu li, Pai. Nes mumentu, N sta ta ora a favor di tudu nos governantis, di tudu líderis ki ta jiri nos téra, Pai. Ki nhu pode da-s sabedoria, nhu pode da-s konfiansa na nho, Ki senpri es lenbra ma Nho en primeru lugar i tudu koza ta ser akrisentadu, Senhor. Ki Nhu pode abensua-s, ki Nhu pode uza-s pa es trabadja dignamenti, Pai. I ki tanbe es pode pui ses juelhu na txon tudu dia frenti di kama, es pidi Nho sabedoria. Tantu prizidenti, governu i tudu prizidentis di kanbra di Kabu Verdi, Pai. Oji na life N sta ta ora spesialmenti pa nos riprizentantis di kabuverdianus ki ta jiri nos terra, la di prizidenti di kanbra, di guvernu, di prizidenti di Kabu Verdi, di vereadoris i ken ki ta trabadja ku kanbra diretamenti o indiretamenti, Sinhor, ki pode abensuas, ki pode da sabedoria ki es pode ser un pesoa umildi i un pesoa ki ta trabadja pa povu, non pa ses bolsu, Pai. Ki Nhu kontinua ta abensua-s, Nhu kontinua ta proteje-s di tudu mal i ki Nhu nu kontinua djuntu, ki en brevi tudu pode sai dretu sigundu vontadi di Nhu, Pai. Nhu abensa nos tera, ki un dia nu pode odja nos tera di uma otra tinta, otra pinta, Senhor, otra forma, Senhor, ki Nhu pode ponu kada un di nos tanbe ki é sidadon, ki é ser umanu normal, ki nu pode tanbe ten nos dever i nos direitu i ki nu Nhu da-nu un menti di intendível ki nu pode intende-s, ki nu pode kada un di nos ora pa es envês di sa ta koba-s ô sa ta pô-s na txon. Sinhor, nu para es pirsigison si sta, Sinhor. Si ka sta pirsigison, it's ok, má si sta pirsigison, Sinhor, ki Nhu da kada un se se trabadju pa faze, Sinhor, kada un na se setor, kada un na se lokal di trabadju, Pai. Nhu abensua kada un di nos ki sta li, Nhu abensua tudu pesoas tanbe ki sta li na live, ki sisti es live, ki nu pode intende ma nu ka sta li pa nu ponta dedu, ma si nu sta li pa nu muda nos tera i pa ki nu ten un Kabu Verdi ainda milhor, un Kabu Verdi na undi ki un povu ta vive na normalidadi. Sinhor, nu sabe ma nes mundu li nu ka ta ten pas, nu ka ta ten susegu, mas kuantu mas nu kunfia na Nho, mas midjor nu sa ta fika. Nos é un país pikinoti, nos é un povu pokinhu, mas ki nu sta tudu sen union, Pai. Nhu faze kon ki kada kabuverdianu nu pode djunta, nu pode sta unidu ku kunpanheru, amigu, ki tudu nos ki sta li nu pode odja nos tera un dia ta ser kel tera ki kada un di nos sunha ku el. Un tera tanbe ki Cabral sunha ku el, un tera di di pas i amor, Pai. Nhu akunpanha ku nos, nhu da-nu kontinuason di un tardi felis. Es é bensu ki nu ta pidi, non purki nu merese, ma purki Nho, Nhu more na krus di Karvalhu pa kada un di nos ki sta li, Pai. Na nomi di Jezus. Amén. Pesoal nhos fika dretu. Ki Deus abensua kada un di nhos ki sta li. Txau txau. Nu ta odja na prosimu live.